Heddiw mae Jack am drio torri record y byd. Am fwyta grawnwin. Ia, greps. Mae record yn sefyll ar 190 mewn 3 munud. Mae Jack am gyfri dros 200 o rawnwin unigol i mewn i'r bolan. Mae'n tybar y toes yn mynd i mewn i rhywbeth fel hyn. Dwi wedi gwneud lot o ymarfer i torri'r record yma. Ond dwi'n gobeithio fatha bydd beginner's luck yn ffactor fawr. Mae Jack yn swnio'n eitha hyderus, gan ei fod sut dechneg fydd ar ein pen campwr. A dyna fo! Mae'n mynd efo dwy law yn stwffio greps yn ei wynab. Mae pob grawnwynion yn wyrdd yn ddihad ac yn faint swyddogol rheolaidd ar gyfer y record yma. Mae dal i fynd gyda fo 2 funud, 38 eiliad ar ôl. 190 yw record cyfodd ei osod tair blynedd yn ôl yn Efrog Newydd gan Asherita Furman. A 3 eiliad ar ôl on. A dyna ni. Ydy Jack wedi torri record? Dwi'n meddwl bod wedi cyrra fo, dwi'n mynd siwr. Wel, cawn weld. Mae'n cyfri'r greb sydd ar ôl. Diolch yn edrych yn debygol. O, dwi'n gytid. Dwi'n byswch chi'n gallu cyrra hynna. Un llaw eto. Wel, gwell lwc tro nesa, Jack. Cydio.